Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 1er Zilyet. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan bilten tanto, swivan evalyasyon ki Lotorite Por e bann operater bato e lazans in fer kot lasose Baie Ste Anne Praslin, apre ki gro laroulyer ti andomaz serten lenfrastriktir, Lotorite Por in pran desizyon pour servi nouvo lasose pour anbark e debark pasaze. Tandis ki lo Mahé, kontrakter in travay dan lazournen pour tir bann debri ek disab lo semen North East Point. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz yer swar in reisi retir en viziter, en madanm, ki ti'n tonm dan kap ros lo trail Anse Bonne Carré La Digue, apre en loperasyon ki'n dir pour plis ki 10 erdtan. Bann semen dan lavil in ganny anbeli avek bann plak ble ek lekritir blan lo la. Sa i souliny sanzman dan non serten semen ki zot non ti afilye avek koudeta. Touzour dan nouvel nasyonal, gouvernman pe anvizaze pran serten mezir pour soulaz popilasyon ki an difikilte anvi logmantasyon dan pri lavi. Sa bann mezir parmi desizyon ki'n ganny adopte pandan rankont Konsey Minis yer. Travayer lasante in ganny selebre pandan en sware kot Minister Lasante in rann zot omaz pour zot travay. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Konman mezir prekosyon apre ki gro laroul ti tap lasose Baie Ste Anne Praslin yer apremidi, Lotorite Por e son bann partner in pran desizyon pour fer pasaze debark e anbark kot nouvo lasose Baie Ste Anne depi apremidi. Sa in vin swivan evalyasyon ki Lotorite Por e bann operater bato e lazans in fer kot sa lasose bomaten. Nou a rapel ki gro laroul ki ti annan yer apremidi ti fer serten dega kot lenfrastriktir lo lasose Baie Ste Anne Praslin, tel ki miray e tiyo PUC. Depi bomaten, travayer PUC ti pe remet bann tiyo e lezot lekipman ki ti'n ganny andomaze. Lo son kote, responsab proze por e lezot zofisye, enkli bann operater bato, ti pe evalye domaz e lenfrastriktir lasose. E ti osi annan netwayaz pour tir serten debri ki ti'n reste par bann zofisye Servis Tenny Dife e lezot lazans ki ti'n vin donn en koudmen. Akoz sa sitiasyon, okenn transpor pa ti ganny drwa antre kot lasose bomaten pour anmenn kliyan, me plito bann kliyan ti pe anmenn zot bagaz zot menm ziska kot lasose. Apre evalyasyon par lotorite konsernen, lo apremidi servis anbarkasyon e debarkasyon ti ganny fer kot nouvo lasose. Serten servis vann tiket e lazans ti osi bouz kot nouvo lasose. Sa desizyon i sipoze zis pour ozordi, konman en mezir prekosyon kont gro laroul ki sipoze tap ankor sa lasose. Tou lotorite konsernen ti kot nouvo lasose pour asire ki anbarkasyon e debarkasyon i pas byen. Well, mon, personnelman, mon dan lasose, mon pe regard bann tranzaksyon mannyer in vini. E mon krwar tou keksoz i mars parey nou ti anvi. Parking, letan nou vini, bann drayver taksi in pran zot plas byen normal, bann lazans piblik in konpran, korporasyon, bann la in donnen, mon remersi zot bokou. E mon krwar dimoun i pli apresye sa bout la ki lot kote laba. E letan nou'n la, in vin kat roz ankor ansanm, ki napa konsesyon. E tou keksoz in flow parfe. Bon, nou'n deza eksperyanse sa ki'n arive, selman i pa ti koumsa. Sa voyaz en pti pe pli sever. E pour bann lannen avan, ler i arive, se ki parey i pou lev bann gril feray, i pou anvoy laba, i pou kas laport. Be la ki'n arive en pti pe pli grav, kot miray in ganny kase, si mon konnen, si mon krwar, in pas en kou laba, ti'n war zot menm ki kantite dega ki'n fer. E sa in fors nou pour nou kapab, lakonpannyen pour kapab desann en kou, vin fer assessment, war bann lezot lazans oubyen bann owner bann ferry pour nou kapab ganny en diskisyon. Nou'n fer en kout letour, nou'n gete. E nou'n war parey mon dir, nou'n war sa katastrof. Mon a gete, i pa en katastrof konmsi en dega, mon pa konnen mannyer mon kapab dir, selman i annan en pti dega. E nou'n fer letour, nou'n gete, e menm la nou'n tonm lo en meeting antre nou pour nou kapab deside kwa ki nou fer. La menm ler kwa nou'n tonm lo konklizyon ki nou a retourn, nou a vin apremidi pour nou get laba. Parey mon'n dir taler, pour nou get laba ki mannyer i pou ale. Akoz nou pa pe kapab pran risk la. Parey yer in arive, non, nou pa pe kapab pran risk e nou a pli vomye vin la. E apre nou a get laba ki mannyer, si an ka i annan bann laroul parey yer. Lotorite Por i annan en nouvo sef egzekitif, sa i Sonny Payet. Son lapwentman i pran lefe ozordi, le 1er Zilyet, e i annan en manda 3 an. I ranplas Ronnie Brutus, ki'n dan sa pozisyon depi 2019. Dan en kominike, Minister Transpor i dir ki se Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ki'n apwent Msye Payet dan sa pozisyon Sef Egzekitif lo rekomandasyon Minister Transpor ek lagreman Bord Lotorite Por. Sa kominike i dir ki Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, in personnelman remersye Msye Brutus pour son kontribisyon e swet Msye Payet tou de bon dan son nouvo pozisyon. Msye Payet i en enzenyer sivil e sa kominike i dir ki i annan bokou leksperyans dan konstriksyon, proze ek zafer por. E nou retourn lo kondisyon letan ki ti afekte nou bann zil yer. Kondisyon lanmer North East Point in retourn plizoumwen normal ta apremidi konpare avek menm letan yer. Yer swar, gro laroul ek disab ti tonm lo semen. Bomaten, kontrakter ti fer serten travay pour eklersi landrwa. Depi 8 er bomaten, kontrakter in konmans travay pour tir bann debri ek disab lo semen North East Point vizavi avek sant reabilitasyon. Sa apre ki ta yer apremidi ti annan disab ek salte ki'n tonm lo semen swivan mare o ek gro divan. Yer sa move tan ti osi fer annan en kantite lenkonvenyans pour bann dimoun ki ti pe servi sa semen. Nigel Bamboche i en zabitan Makabe ki ti pas dan sa landrwa yer. Dan bann 4 er edmi, 5 er, e ler mon pas pase, be yer mon gete lanmer lo semen parey la kot ou war la. Monte partou kot rehab, partou laba desandan. Be, well, i pa drol. Ziska fwa kot sa, yer la, yer sipoze 1.7 met. Be 1.7 met i pa sipoze monte sa kantite lo semen. Be mon prezimen kekfwa sa bann gro laroul ek sa razmare la in fer li mont en pe plis. Be selman dapre mon gete tanto, i sipoze 1.7 ankor. Be si sa razmare i kontinyen tanto, i riske mont ankor, i riske fer ankor dega parey. Sirkilasyon trafik ti en pe slow, akoz dimoun pe sey vey zot loto, i annan ki anvi tournen. Yer mon pase, be ler mon pase, mon bezwen tenir en kou, get lanmer. Mon pa ti pe al lwen, ti pe desann lanmenm, mon bezwen tournen. Akoz mon pa le mon loto ganny afekte. Travay netwayaz ti pe fer lo lapar Lazans Zesyon Salte, LWMA, par responsab MRN Contractor, Robin Nassib. Depi yer swar, mon ganny kontak avek LWMA, mon lenspekter ki'n dir mwan dan semen, in ganny call ki lanmer in monte, in zet en bann debri, en bann disab lo semen. Ler mon vin gete yer swar, bon pe delo, lanmer in monte, ti pe monte menm. Ti annan enn de bann bout dibwa, bann gro bout dibwa, mon sey kapab tir en pe, bann blok, bann bout blok, pour transpor kapab sirkile byen. Apre, nou'n les li la kot transpor ti pe sirkile, be la bomaten nou'n vini, nou'n organize avek mon bann zonm pour nou sey tir en pe sa bann disab ki annan. Parey ou war la, i annan en bon pe disab, e nou pe met en pe zefor pour nou kapab tir maksimonm posib pour ozordi, zis pour kit landrwa byen prop, byen normal, parey i devret ete. Apepre ki kantite distans ou bezwen netwaye ozordi? I pou netwaye ziska apepre, preske apepre 200 met. Nou pe gete avek anba laba, omwen 300 met menm pour netwaye, akoz pli ba osi i annan en pe disab, bon pe nou bezwen netwaye. Selman bon, bout la, i annan pli bokou. E disab ki zot pou fer, pe tire, zot a anvoy lo lans? E annan ki nou tire, nou pou met dan en kwen, akoz ler ou anvoy lo lans, ler lanmer i remont, i retourn li ankor. Nou pe sey gete, i annan ki nou kapab bouli, nou gete kot landrwa kot i pa monte. Nou anvoy li la, kot nou pa met li menm landrwa kot nou war semen, kot laroul in fer semen, nou vin avek, nou met li lot landrwa kot nou war i pa monte, kot i pa vini. E ver 5 er apremidi, menm si ti annan lenkyetid ki kondisyon lanmer ti kapab move parey yer dan rezyon North East Point, sa pa ti leka. I ti'n retourn plizoumwen normal, konpare avek preski menm letan yer, ler lanmer pandan mare o ti mont lo semen e zet en kantite disab partou kote. Laroul kantmenm ti en pe gro, ti'n ariv trwa kar lo lans, i pa ti pe fwete lo semen konpare avek yer. Semen in aprezan eklersi, kot i nepli annan en kantite disab lo semen, e trafik ti pe sirkil byen san okenn problenm. North East Point ti enn parmi bann landrwa prensipal dan Nor Mahé, kot delo ek disab ti tonm lo semen. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz in reisi retir en viziter, en madanm sorti Laslovaki, ki ti'n tonm dan kapros lo trail Anse Bonnet Carré, La Digue, yer. Sa madanm, 56 an, ti ganny transporte atraver en pti bato pour al lopital Logan ver 10 er diswar. Nou'n ganny sans koz avek asistan responsab seksyon sa lazans lo La Digue, Terry Telemaque, atraver telefonn. I ti enn parmi bann zofisye ki ti lo teren e i dir ki ti pran anviron 11 erdtan edmi pour tir sa madanm dan kapros kot i ti'n tonbe, met li dan bato e transport li lopital pour li ganny swen. Sa loperasyon sekour ti'n konmanse depi pros milye lazournen yer. I vreman difisil pour tir li par stretcher, nou ti bezwen fer li pas lo nou lekor menm. Mon bann zonm kapab pour li met lo stretcher pour secure li. Apre pour met li dan en safe landrwa pour nou secure li pli safety, pour nou kapab transfer li, anmenn lasistans pour nou ganny bato, pour transfer li pour anmenn dan lanbilans, pour trouv lopital. E dan nou traze semen, vreman difisil. I ti vreman danzere, i ti vreman riske, akoz i tro bokou kapros, sa kliyan i vreman lour, letan pa ti bon, ti dan letan lapli, gro divan, e lanmer move, e menm nou pa'n kapab tir sa kliyan kot nou'n arive konmansman kot en lans akoz bato pa kapab antre, e menm nou bezwen asiz en pe letan ziska ler lanmer kapab desann en pti pe, akoz pour nou pas dan en traze ros ankor, laroul i gro, ti pou tas nou, nou bezwen espere ziska ler i en pe pli kalm, e menm sa ki fernwar in ganny nou dan bwa, e menm apre nou ganny lasistans ankor trwa zofisye gard, de gid ankor, ki nou kapab transfer sa kliyan kot destinasyon pour li antre dan bato e anmenn li swen lopital dan kliyan. Selman pour tir li dan sa landrwa kot in tonbe, pour anmenn li met dan bato pour donn lanbilans pour transfer li lopital, in pran nou 11 erdtan edmi. Akoz sa teren li menm vreman difisil. E menm dan landrwa ki nou fer, me dan lanmar, nou kapab tonm dan lans, pour nou kapab kontinyen nou larout. En de landrwa nou bezwen fouye, menm sirkonstans ki nou gannyen ki'n pran nou sa kantite letan. Nou demann lasistans elikopter, be elikopter zot pa pou kapab stand dan leter akoz sa gro divan. Pour zot kapab tir zot bann lekipman anba pour nou kapab transfer sa kliyan pour stretcher, met dan zot basket stretcher, pour zot kapab redi anler, zot pa kapab tenir sa kantite akoz divan i gro. Selman nou servi nou sinyatir, nou met moral ek mon bann zonm, nou safety nou lekor, nou safety sa madanm, nou donn li swen avek lopital. In dir nou in ganny en douler anba fon lipye drwat, anba fon, apre douler dan fon zepol. Lapolis in konmans en lanket dan en lensidan kot en madanm 36 an in ganny dekouver prezimen pann kot i ti pe reste Mon Plaisir dan distrik Anse Royale ozordi granmaten. Lekor sa madanm, ki apel Rosabelle Bristol, ti ganny dekouver par son konpanny ver 3 er edmi bomaten. Apre ki son konpanny pa ti'n vwar li lo lili dan lasanm, i ti al rod li e i ti finalman vwar li an deor an pandan avek en pye dibwa pa lwen avek lakaz. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver 3 er 40 bomaten. Zot in konmans lanket pour determin sirkonstans, an atandan rezilta letopsi pour etabli lakoz egzakt son lanmor. En zonm Ougandais in kondann 12 an prizon pour lenportasyon en drog kontrole. Lakour Siprem ti pas sa santans semenn pase. Faisal Ismail Dubo, ki annan 42 an, ti pled koupab pour lofans kont li, lenportasyon en pti pe plis ki 985 gram drog eroin. I ti lo erport enternasyonal Sesel lo le 2 Fevriye sa lannen lo en vol Ethiopian Airlines. I ti sorti Uganda, an pasan par Addis Abeba, Etiopi, avek sa drog ki i ti'n anvale. I ti answit ganny entersepte par zofisye Biro Anti-Narkotik dan Lafors Lapolis Sesel avek lentervansyon zofisye imigrasyon e ladwann. Sa peryod letan ki Dubo in pase lo rimann pou ganny tire dan son santans prizon. Serten semen dan lavil in ofisyelman ganny zot nouvo non. Sa bann semen in ganny demarke avek bann plak ble ek lekritir blan lo la. Sa sanzman dan non i vin apre ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti anons kreasyon en komite an 2020 ki ti pou responsab pou regard dan bann non semen ki trouve dan lavil. Semen Francis Rachel ek Laveni 5 Zen, I de parmi bann semen ki zot non i direkteman relye avek bann lensidan ki ti arive le 5 Zen 1977, letan ki ti annan en koudeta. Zisteman, lobzektif sa komite ki ti responsab pour revwar non bann semen dan lavil, sete pour fer sir ki sa bann non semen pa afilye avek koudeta e zot pa kontroversyel. Me sa bann non i sipoze reflekte listwar Sesel. Se pour sa rezon ki morso semen Francis Rachel ki pas devan lakonpannyen Cable and Wireless i aprezan apel Ri Posesyon. E lot bout sa semen ki pas kot Bibliotek Nasyonal i apel Plas Antoine Abel. Laveni 5 Zen li i aprezan apel Laveni Konstitisyon. Sa bann semen in ganny anbeli avek bann plak ble ki annan lekritir blan lo la. Serten lezot semen ki'n sanz non, i semen Liberasyon ki prensipalman semen Belo, ki aprezan apel semen Frank Chang Him, semen Legliz ki aprezan apel semen Felix Paul, ek Laveni Revolisyon ki'n sanz non pour vin semen Royal pour nonm enn de. Pa zis bann semen ki'n sanz non ki'n ganny anbeli avek sa bann nouvo plak, me lamazorite semen dan lavil in osi fini ganny demarke. Pour lemoman, i pa kler lekel ki responsab pour met sa bann plak, vi ki tou bann landrwa ki SBC in kontakte, enkli biro mer lavil, Lazans Transpor lo Later e menm Minister pour Transpor, i dir zot pa okouran lekel ki responsab. Enn bann Seselwa pli renonmen dan domenn konservasyon, Antonio Constance, mye koni konman Mazarin, in kit nou bomaten a laz 87 an. Mazarin, ki'n travay dan preski tou bann zil Korporasyon Devlopman Zil, IDC, i ganny koni konman en lezann osi byen ki en ansiklopedi vivan lo konservasyon dan Sesel. Sef Egzekitif IDC, Glenn Savy, i dir ki zot annan en proze pour pibliy en liv lo Mazarin. Msye Constance, ki ti en zabitan Belvédère, i kit deryer son madanm Alda, son bann zanfan, pti zanfan e aryer pti zanfan, e osi en frer. I annan bann pti zannimo ankor ki netway lizye torti, apel pilot. Pandan zot letan mon get zot, zot netway sa. Pwason osi konmsa, i ouver sa labous. Sa pti pwason i antre ladan, i netwaye. Ler nou koz konservasyon dan Sesel, sirtou kot i konsern konservasyon tortidmer, non Msye Antonio Constance, mye koni konman Mazarin, i byensir parmi bann premye pour monte. Parey ou'n kapab remarke dan sa ekstre interview, i port latansyon a tou pti detay. Msye Lindsay Chong Seng, en lot Seselwa tre eksperyanse dan konservasyon, in konn Mazarin pour preski 50 an. Personnelman, premye fwa mon zwenn Mazarin, mon krwar mon ti lo Argo, pe al Deneuf. E mon krwar mon ti'n ganny maldemer. Prezan mon tann en lavwa dir, en gro zonm konman ou, ou les maldemer fwet ou ater koumsa. E mon gete, en pti boug. Zot dir mwan, apre ki mon aprann pour dir Mazarin sa. Mon krwar ti en boug vreman eksepsyonnel, dan lesans kot ler ou koz ek Mazarin, i pa ti voras, i ti partaz tou son konesans ki i ti annan. E ler ou get sa bann kalite detay ki Mazarin vin avek, par egzanp, i a dir ou ki mwan ki bann tel pwason i fer lapondant, konbyen pour atrap torti, konbyen pour fer balye fatak, konbyen pour anmas bigo, tou sa bann louvraz ou kapab mazinen Mazarin fer. In travay manager zil. Prezan mon demann mon lekor, be si sa boug ti'n ganny en bon ledikasyon, ti napa personn ki ti pou bat li. Pour en long parti son karyer, Mazarin travay avek IDC. I ti pran son retret avek sa korporasyon anviron 10 a 12 an pase, konman enn bann travayer ki'n annan pli long servis avek IDC e ki ti kontinyen travay menm apre son laz retret. Well, Mazarin, mon'n konn li depi ler mon ti en zenn garson. Mon ti annan kekfwa 10 an, 12 an. Mon ti zwenn Mazarin lo zil ler nou ti vizit zil avek mon bann granparan, mon paran, sa bann lepok. Akoz Mazarin ti konmans travay depi en tre zenn laz avek mon granparan, mon granper ek mon papa. Senkantenn lannen ki mon'n konn Mazarin. Dernyen fwa Msye Savy ti war Mazarin ti anviron 6 mwan pase. Apre sa, zot in reste an kontak par telefonn. I sagrinan pour nou ozordi. I sagrinan, me an menm tan, mon kapab dir ki Sa ki nou tou nou panse pour Mazarin, se en nonm ki pou reste dan memwar e dan lavi, i pou tous tou dimoun ki'n konn li. Mon konnen in annan bokou interview avek Mazarin dan bann dernyen lannen, akoz se son bann memwar ki ti nou le garde pour met ansanm evantyelman. E mon krwar sa i ava, sertennman nou IDC nou ava donn en koudmen pour gard son bann memwar forever. Gouvernman pe anvizaze pran serten mezir pour soulaz popilasyon ki an difikilte an vi logmantasyon dan pri lavi. Sa i enkli lasistans finansyel spesyal e lentrodiksyon pri maksimonm lo serten komodite. Sa seri mezir parmi bann desizyon ki'n ganny adopte pandan rankont Konsey Minis yer. Konsernan logmantasyon dan pri lavi, Konsey Minis in finaliz en seri mezir pour soulaz popilasyon ki an difikilte. Bann mezir pou enkli lasistans finansyel spesyal pour bann anplwaye ki pe ganny mwens ki 9000 roupi par mwa, pou osi annan pri maksimonm ki marsan i kapab vann pri serten komodite. Dezennen pour zanfan lekol pou ganny amelyore, pou osi annan lasistans pour dimoun pey zot bil elektrisite. Sa bann mezir e lezot ankor pou ganny eksplike devan Lasanble Nasyonal le 5 Zilyet. Pansyon prive i enkli diferan sistenm kot anplwayer i depoz kontribisyon dan en kont labank e apre servi sa larzan pour pey bann pansyon zot anplwaye. Pansyon piblik ki ganny zere par Fon Pansyon, byensir, bann endividi kapab osi kontribye dan sistenm pansyon prive. Konsey Minis in aprouv Lotorite Servis Finansyel pour administre lalwa ki gouvern pansyon e son bann regilasyon, e i a fer sa atraver lanrezistreman, lotorizasyon e donn license pour sa bann sistenm pansyon. Konsey Minis in osi aprouv en prozedlwa lo servis sekirite prive, in eksprim lenkyetid lo bann provizyon aktyel dan lalwa ki gouvern sa servis sekirite prive. Lotorite license ansanm avek Komisyoner Lapolis in ganny latas pour imedyatman fer en legzersis lanrezistreman tou bann lakonpannyen sekirite prive dan pei. Sa bann lakonpannyen pou ganny verifye, aksyon imedya pou pran, sirtou an kontan deportasyon bann anplwaye etranze ki pe travay isi ilegalman. E pou annan en lanmann ki pou ganny enpoze lo bann lakonpannyen ki pa pe respekte lalwa. A lokazyon Lazournen Travayer Lasante ki ganny selebre dan mwan Me, Minister Lasante in organiz en sware pour rann omaz tou son travayer. Depi nesans ziska lanmor, lavi imen i pas dan diferan lanmen, sorti dan servis lasante. Pandan sa dernyen 2 an, servis lasante in anmenn en lalit for kont pandemi COVID-19. Pandan son diskour, Prezidan Larepiblik ti salye kouraz sa bann zonm ek fanm ki'n lalit lo fron batay kont COVID-19. Ozordi, apre ki nou'n pas dan tou sa bann difikilte COVID, gras a zot bann travayer lasante, ozordi nou annan en lopital 40 lili ki vid. Nou annan en dezyenm lopital 60 lili ki vid. E nou annan nou en family hospital avek 34 lili ki vid. Nou anvi aplodi zot tou. Sesel in rikord en total 167 lanmor koze par COVID-19. Gary Govinden ti premye travayer lasante pour perdi son lavi lo fron batay kont COVID-19. I ti aze 41 an. Perdi en frer parey koumsa, i vreman tousan. I pa zis pour travayer lasante, e pour bann dimoun osi an deor ki perdi en pros. Plizyer travayer servis lasante ti anim sware avek en diversite talan. Ozordi, pour met an senn en spektak, pa en spektak zis pour egey dimoun konman en divertisman, me pour montre seryezman lemosyon ki nou pas ladan konman travayer lasante. You and I should stand by each other on this ark of many colors. Sa spektak ti osi vwar partisipasyon plizyer lezot artis e lakoral Mahé Chamber Choir. Maylands Hope Foundation, kree par Miss Seychelles aktyel, Kelly Marie Annette, an kolaborasyon avek Seychelles Art Foundation, in organiz en legzibisyon fotografi par Zia Manji. Sa levennman ki apel Conversation with the First Lady ti fer kot Galeri Lar Georges Camille, Kaz Xanana. Sa legzibisyon in fer avek bi pour ranmas larzan e son profi pour al pour bann orfelen ou zanfan ki annan selman en paran. Se Premyer Dam Linda Ramkalawan, ki osi patronn Maylands Hope Foundation, ki ti ofisyelman ouver sa legzibisyon. Sa legzibisyon ti pe egzibit bann portre par Kenyan Zia Manji. Msye Manji, ki fotografer par son premye profesyon, in devlop son talan pandan plizyer lannen. So today is the opening night for Conversations with First Light, which is an exhibition of photography from the Seychelles, done by me over the last 10 years. I'm a Kenyan photographer. I married a Seychellois 25 years ago, and I've been coming to the Seychelles since '97. And whenever we've been on holiday, I've been out photographing. Photography is not my core profession. I work in Kenya with my wife. We run a consulting company. But as a hobby, I've been interested in photography since I was very young. And whenever we've been here in Seychelles, I've been out photographing early mornings. And so over the last 10 years, I've built up a portfolio, which I shared with George Camille and encouraged me to do an exhibition. And I decided that I wanted to raise money for a charity in Seychelles, and I looked at Kelly Mary and the work of the Maylands Hope Foundation. Fondater Maylands Hope Foundation, Miss Seychelles 2021, Kelly Marie Annette, i dir ki dapre resers zot in fer, i annan 207 orfelen ou zanfan ki annan selman en paran, dan primer e segonder otour Mahé. I dir ki sa resers pa'n ganny fer dan bann zil pros oubyen lo nivo pos segonder. Savedir sa sif i pou bokou pli o. Ozordi nou vreman apresye ki mon'n actually fer sa rankont avek Msye Zia. Konversasyon ti ganny initiated by Msye Georges Camille, ki Msye Zia ti anvi fer en legzibisyon son fotografi e apre donn proceeds, profi son legzibisyon en koz. Par koensidans, fondasyon pe selebre son 1 an launching anniversary, ki ozordi osi legzibisyon i pe fer son launching. So, in arive ki sa bann dat in vin by coincidence, ki'n prezan fer nou fondasyon look back e reflesir lo bann achievements ki nou'n fer, menm bann challenges ki nou'n rankontre konman en non-profit organization. E so far, dan nou 1 an, nou'n fer bann aktivite parey art workshop kot bann semi-orfelen, orfelen. Si mon go back, bi fondasyon, Maylands Hope Foundation, se pour cater pour well-being sikolozik avek emosyonnel pour bann semi-orfelen, orfelen, bann zanfan ki'n perdi en paran oubyen toulede paran. Bann envite ti anfen kapab aste sa bann portre e sa legzibisyon pou reste ouver pour piblik ziska le 16 Zilyet. Departman Zafer Etranzer i dir ki i pe ankouraz Ikrenn ek Larisi pour aret sa konfli ant zot de, pour ki legren dible ek lezot prodwi manze i kapab rekonmans ganny eksporte. Sa i vin apre sa reportaz ki ti pase yer swar konsernan demann Ikrenn pour bann pei dan rezyon Lafrik, enkli Sesel, pour met presyon lo Larisi pour ki Ikrenn i rekonmans transport bann komodite manze par bato san ki Larisi i atak li. Dapre Ikrenn, sa i a kapab fer pri manze vin pli afordab e annan plis distribisyon. Departman Zafer Etranzer i azoute ki sekirite alimanter pa devret ganny servi konman en zouti dan bann konfli, ki Sesel pou kontinyen siport Nasyon Ini pour anmenn en lafen dan sa konfli. Bonswar.